Ydych chi'n brynwyr tro cyntaf? Neu yn cael trafferth fforddio prynu cartref addas ar y farchnad agored yng Ngwynedd? Os nad yw morgais a'ch cynilion yn ddigonol ar gyfer prynu tŷ addas yn eich ardal leol, efallai y gallwn eich helpu i brynu drwy'n cynllun prynu cartref Gwynedd. Cynllun rhannu equity yw prynu cartref Gwynedd a gallwn gynnig benthyciadau hyd at 50% o werth tŷ. Yn syml, os oes gennych blaendal o leiaf 5%, gallu cael morgais ac rydych dal yn methu fforddio prynu yn eich ardal leol, gallwn fenthyca'r gwahaniaeth rhwng 10% a hyd at 50% o werth yr eiddo. Benthyciad di-log ydy hwn sy'n gysylltiedig â gwerth tŷ ac nid oes addaliadau oni bai eich bod yn gwerthu'r tŷ yn y dyfodol. I weld yr amodau llawn a chyflwyno cais, ewch i www.gwynedd.llyw.cymru/prynu cartref.